Eklas sára ham goille hala maiyafuainde foóñt ar dóille fa. Onorare no dhole, dholiyar mekap sonar dhole na? Añára hé dela hín dhole, ar odún dabai hár. Hín fore hoiyum hotá. Ítara dabai hái zibá córil moṭa óiye, sati sóiyattún. Kiyór dóilla lager? Bolor dóilla lager. Lager ki no lager? Zibá gaar mazé rong dóille íba cúndoror dóilla lager, kintu dúi felaile, íba zodi sabun loi foriskar gorí saf gorí dúi felar dóile, zodi ocúd hána bondo gorí dóile, ódode sar ziyán asé yían ói no zaibo, ói zaibo. Enaiyó zodi Allar bonda óle uzure 2 gonta, 1.5 gonta, 1 gonta, 1.5 gonta waz dua gorí aró mahfelottún bidai ói giyói, añí gunágar aiyí aró 2 gonta, 2.5 gonta mahfelor mazé cómoi háraibálla aiyí boiccí gái. E cómoi yián zodi eklasor sáte no fúno dóile, ódode forottú zai aró waz mahfelor mazé hoctó gorí boiccíla de, yiánor honókkan faida no táibo. Allar pegambor janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Hozrote Muaz ibne Jabalore Yamanor governor banai di fiçar. Allar pegambor lamattún añçi añçi zar, Hozrote Muazore gurar uore suwar gorí diyaró. Hozrote Muazore Allar pegambor hoódde, "Muaz, akhlis dinaka yakfikal amalul qalil." Ó Muaz, tottú dinor hamore oinnáre urai gora no foribó, raite raibbar nomaz forat tá no foribó, dimbor ruza rakat tá no foribó. Foros san adai goijjó dóile, eklasor sáte añí Hóda razi goríballa olfo amol goilleyó, olfo ham goríleyó, tottú kafi ói zaibó. Eklas hoódiyan bicí boro ciz ze. Allah Rabbul Alamin añára beggúnore ulamaye keramor, fukahaye keramor mojlisot zaibar cómot eklasor sáte zaibálla toufik dan goró. Fariyum né za báiyain? Bái o muhtaram buzurg dosto, niyot ziyán, niyotor bútore ziyán bout báiyaindóttu bout dhéle niyot asé. Kiyó hoódde than than cúndor mikká asé, ekká fúni saigói. Kiyó hoódde durottu aiccé, céhara yián saigói. Kiyó hoódde íba mahfel kayem goijjé de íba dustó añár bái, no zaile mottor cekayet goríbo. Cekayet tán fura bilaiyói. Bout zone bout dhéle niyot loi mahfelot no aiyé. Héçe bútore manúic uwá bicí barik manúic, manúic uwá bicí bála manúic, manúic uwá kamiyab óiye de manúic ze bái aibá cómot de. Aijja moloi sábor than saibálla zaidde no, moloi sábor céhara saibálla zaidde no, Allah wahdahu la sharika lahu re razi goittó zaidde, en gorí niyot gorí aiccé de manúic uwá kamiyab. Hozrote Thanobí rahmatullah alai, zibá mujaddidul millat, zibá fokihul umma, Hozrote Thanobí rahmatullah alai, Acrof Ali Thanobí rahmatullah alai, íba nizor kitabor mazé ekkán gótna lekédde. Hozrote Cék Abdul Kader Jilani rahmatullah alai, zibá duniyar mazé bicí Allah wala buzurgo, ítara suhbotor mazé manúic zodi ekkána gorí boicce de óile, Allar bonda íbattún zibon balaibálla kafi ói zagói. Hozrote Cék Abdul Kader Jilani rahmatullah alai nize fonna foredde zamana sástoro fua asé de hé thaimot, aijjó olfo gorí boic óiye de, 10-12 bosór óiye de ziya. Hozrote Abdul Kader Jilani rahmatullah alai ek bole boro alemor mahfelor mazé, ek bole boro alemor mojlisot mazé zar. Hone zar de bái? No mate ó. Hozrote Abdul Kader Jilani rahmatullah. Onora añár hotá buzón né ze? Dec dháke asé, hotá boner né ze? Niki hotá no boner? Saiyó, ek tain no dóriba dir. Hozrote Abdul Kader Jilani rahmatullah alai zati zati hoddúr zai baade bole, aró duwá manúic lot faiye sáñti boni ói. Ela ek soforor mazé tinnúa manúic zadde óile bout dhoilla hotábattára no hoó ziya. Ó bái, tuñí hoçé zodde? Hóde añí folana zagar mazé uggúa boro buzurgo sáb asé, boro alem sáb asé, íbar suhbotor mazé zaidde. Toi ki hame zodde eçé? En hoiyé mottor Allar zate pake añáre gorib banaiye. Góror mazé hoóiya beci hamani hom. En hodún manúic nái ziya. Male kolil, ayale kosir. Allar pegambore fana saiyé, اللهم إني أعوذ بك من قلة المال وكثرة العيال. Ó Allah, añí tottú kama sair, tottú fana sair. Ó Allah, añáttun góror mazé hom mal ónottún, hoóiya beci ónottún. Endilla hodún bái ain nái, biyan háile házainor sinta, házain no háile biyanor sinta hodún bái ain dukkór zibon gorér de asé. Allah taala rizik gorér, faragot gorí de. Tin zon zar de héçe, ekzon zar de bóle góror mazé thiañ foicá nái de. Óde ibá beci boro alem, ibá beci boro Allah ala buzurgo, híbar suhbotot zaibar ekká dua gorá dim. Allah Rabbul Alamine arekká tuáñgor banaibálla, góror mazé thiañ foicá beci óibálla. Óde mottor hami Allah zumudde bái hoto hona. Hotá buzó no táiyin né ze? Toi arekzone hoódde, Húda añí kiyólla zaidde hoi faro né? Híba beci boro alem bóli hoór. Aijja íbaye waz goré de hotá ín fúniyum. Híbaye eçe golti hoó né sóiyi hoó, aijja forikká gorí saiyum. Hozrote Thanobí rahmatullah lekédde ze fosondida wakiya. Híbattún aijja hoi ekkán hotá sual goríyum, íba zodi boro alem ódde óile fottí hotár juab di faribó. En hoi niyot gorí zadde ottór mazé Hozrote Cék Abdul Kader Jilani rahmatullah alaihi hoódde, ó bái, onora to ekzone ekkán ekkán goros boyan goríla, niyot boyan goríla. Añáttu onor ekkán niyot nai. Añí mottor zaidde kiyólla hoi faro né? Íba Allah wala buzurgo, íba alem sáb, íba boro alem. Íbar aijja mojlisor mazé zai, suhbotor mazé zai. Aijja Allar zate pake añáre íbar suhbotor mazé bóli óit fare, íbar suhbotor borkot añár uore foredde óile, Allar zate pake añáre uggwá Allah wala banai fare, Allah wala bonidde óile, Allah honnán loi razi óde, honnán naraz óde, yián foriso gorí no faijjum né. Ela tin zonor niyot howan óiye ze? Tin. Zar maháfolot golér goi uba. Mojlisor mazé manúic hújum, dinor cíkkot ókkol dedde thaimot. Mojlisor get bái goródde ottór mazé Hozrote Cék Abdul Kader Jilani gura fua fise fise, uitará boro duni zon age age samnottún añçer diri ze. Endilla maháfolot goródde ottór mazé e alem sáb íbaye dhak maredde, "Ó Allar bonda, folanar fua folana, tottú añár mojlisot boyan foribó." Keén hoóide ze? Tottú añár mojlisor mazé boyan foribó, zai faribi. Allar zate pake tore góror mazé tuáñgor banati banati hottór banaibó hoi faron né? Saiyó diya. Tor góror mazé cúna candi baade, dinar derham baade tor góror mazé kessú no táibo, tor góror mazé bekkún furaiya táibo. Thiañr foul uggúa no za, giyé né ze? Íbare hoódde, tottú añár mafelor mazé boyan foribó, añár suhbotor mazé boyan foribó. Allar zate pake tor góror mazé cúna candi dinar derham furai dibo, tor tenge tenge bák háibo. Zai faribi, tui ze goros loi aiccós, goros furo giyói, goros zai faribi. Ibá buz faiyé né ze ela? Ela zibáye alem sábore forikká goittó giyé, gom né hóraf forikká goittó giyé. No buzón né ki de? Sóiyi hotá ór né golti hotá ór, mazé mazé ono golti ór né? Insán hoilé to golti no óibo ze? Hámaká óibo né? Iín adiya zasai saitó giyé de. Allar bonda ibáre duróttu dai hoódde, "Ó Allar bonda, tottú yó boyan foribó, tor foila sualor juab yián, dusra sualor juab yián, tesra sualor juab yián, tui zai faribi. Kintu ekkán hotá monot rakís, Allar zate pake tore duniyattú loi zaibar somot iman nan hári loi félaibo." قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سيأتي زمان على الناس يفرون من العلماء والفقهاء، فيبتليهم الله بثلاث بليات، أولى منها يرفع طعام البركة. Allar pegambor Muhammadur Rosulullah formadde, en ekkán zomana aibó, ze zomanar mazé decóitta báiyainde ulamaye keramore dekí no faribó, ulamaye keram óile dure dure táibo, moloi óile sukor hál bonibo de zomanat, Allar zate pake manúic inor matár uore bóle tinnán bodda bodda mosibot dibo. Mosibot hoán dibo ze? Iín hone hoódde hotá, biccác óiye né? Allar pegambor janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ek lombor mazé يرفع طعام البركة. Mosibot dibo de matár mazé, héçe bútore foila cúruttún kúb foicá gorí hamaibo, fuain Australia, Malaysia, Saudi Arab dubai dibo. Dhála dhála thiañ ókkol dibo, kintu foicár mazé borkot no táibo. Bangala 1 lak thiañ dileyo ek mac hái no faribo. Iín pegambor hoiyé de hotá asé. Mosibot ekkán bayan óiye. Dui lombor mosibot, يسلط الله سلطانا ظالما. Allar zate pake zalem badcá musallot gorí dibo. Ze zalem badcáye boror izzot no goríbo, coror rahám no goríbo. Kanun banai banai zulum goríbo. No buzón niki de? تسلط کا معنی قانون بنا بنا کر ظلم کرنا۔ Ain banai banai aró zulum goríbo, murubbi falla ibá en hoi izzot no goríbo, ibá rahamor kabel falla buli hoi raham no goríbo. Buzí faijjó né ze? Allah zalem badcá musallot gorí diye né? No de? Diyan bái eno mosibot. Tin lombor mosibot, يخرجون من الدنيا بغير إيمان. Allar pegambor hoódde moloi dei no fare de manúic, moloi aik kuitta kuitta aik tuwa de manúic, moloi hoile dure táke de manúic, moloir mojlisor mazé hóraf niyot loi táke de manúic inore Allar zate pake duniyattú zaibar somot imani doulot tana hári loi félaibo. Manúic ibáre hoódde, "Ó Allar banda, tottú ar mojlisot boiya no foribo, zai faribi. Tor foila sualor juab yián, dusra sualor juab yián, tesra sualor juab yián, zai faribi. Kintu monot rakís, Allar zate pake tore duniyattú loi zaibar somot imani doulot tana hári loi félaibo." Dizonore diyan diye né ze juab, zar zar moksod attú fura óiye né? Sual goitto gille sual faiye né? Hozorote Cek Abdul Kader Jilani rahmatullah alaire daki aró sinar mazé bazale hoódde, "Ó Abdul Kader Jilani, gura fua, za, górot zai aró fonná taf gorí forgói. Allar zate pake tore hottór boro alem banaibo hoibar né, tor niyot bála de tolla. Ekdin tui Bogdador mimboror mazé boi, tolla mattún auliya keram ókkol táibo, boro boro alem ókkol táibo. Tui ekdin fohór gorí ki hoi faribi hoibar né? قدمي هذا على ركاب كل أولياء. Añí Abdul Kaderor théng tuáñra auliya keram bekkúnor gordanor uore buli hoi faribi." Bái muhtaram, buzurgo, dustó, e buzurgo sábe pecongói dendilla, hoijje óde dendilla, zibár thiañ larsi gorí duar lagin, Allar zate pake ibáre bóle tuáñgor banati banati, hottór banai hoibar ze, dinar derham, cúna candi, don doulot górot furaiya, bilot saile mucór za, gorur za, kiyan haró zomin, folanar zomin. Yián haró market, folanar market, en nai de manúic hodún na? Endilla mamala ói giyói, buzurgo sábe za hoiye ta ói giyói. Ubar nam accíl de bóle Ibnu Sakka. Onora honíkottún sailé to mone hoilé añí gótona ziyán boyan gorír, Hozorote Tanobi rahmatullah alaihir posondida wakiya tamam gótona yián. Allama Ibnu Sakka ibá boro elómdar accíl, ekmatro bóle musolman decór torfóttun foreign minister. Bidec zade uzir uggúa nai ze, zibáre uzire khareja hoó de falla. Ibá boni aró ek decór safarot loi giyé de re, Herokla baccá derbar uore foritta ói, muhabbot ammade pagol ói aró Nasrani dormo kobul gorí félaiye, lasottún duniyattú zaibar somot Nasrani dormor uore moot óiye. Islam dormo hárai félaiye. Hozorote Cek Abdul Kader Jilani rahmatullah alaire Allar zate pake hottór alem banaiyé dé, hottór kemota ola, hottór pawar ola, jinnate to dhoraito bóle. Ekdin manúic uggúa aiyóre Hozorote Cek Abdul Kader Jilani rahmatullah alaire bisar der dé, "Huzur, one añárar decor mazé beci boro alem, aijja baijja bekkún onor hañsé duar lai, añár zerbua baba ratiya bildingor sódor uore uiththé dé, eçe hoçé giyé goi, one ekká dua goró na, zerbua baba átot aibálla." En hoói zettór mazé foriyad goijjé, Hozorote Cek Abdul Kader Jilani rahmatullah alai manúic ibare hoódde, "Tui aijja ratiya raitor 12tar somot zai." Hayatul Hayawanor mazé gótona yián lekíse. Raitiya 12tar somot mazé zai, Bogdador ziyán boro koborostan asé, e koborostanor mazé ziyán balur dhel asé, balur dhelot zai boi tábi, eçe uggúa kundail dibi, kundail hoilé buijjó né ze? No buzó? Allar pegambor janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ekdin ecar nomazor baade elan gorédde, "Hon sahabi asó, aijja añí jinnator bostir mazé toblig goitté zaiyum." Hoçé zaibo de bolo? Jinnator bostir mazé toblig goitté zaiyum, hon sahabi asó toiyar? Allar pegamboror fúañti Hozorote Abdullah ibne Masud rodiyallahu taala anhu pegamboror fúañti zai aró foóñiccé goi. Allar pegambor hoódde, "Abdullah, kundail uggúa diba de," hoódde, "Ó Abdullah, kundailor mazé boi tákis. E kundailot zodi baáre neillot dóile, añí nobi Muhammadore tui lon no fabi." En hoi baade pegambor jinnator bostir mazé goille goi Allar nobi. Hoto hoctó goijjé diya. يا من لم يشبع من خبز الشعير، يا من اختار الحصير على السرير. Ratiya honó thaimor mazé gúm no zaito, ummoti, ummoti buli hoi. Insán oddú jinnat kene hedayotor rastar mazé uçí faribó? Allar pegamborottú gór sára, bari sára. Ekkán pegambore mosjid bana goijjé de yián oddú beitta gudam. Ó fakka uçé balor. Gór bani gún zodde musolman bái ain ókkol. Allar pegambore Islam dormo cúru ótto mazé, بدأ الإسلام غريبا وسيعود كما بدأ. Islam dormo cúru óiye de gurbotir halotor mazé, gurbotir halot no niki ze? Allar pegambore nizor nofsor hal loi aró Taif olaré dil goi, fattór mari lorai diye. Mokkar mazé táito no de, diye né ze? Diye? Taif ola nobijire no sinilo, hoto hoto fattór marilo. Ke saidor dewar de, hazu fatar sani di, mosjide nobobi bena goriya, dine Islam foilailo. Mokka wala nobijire no sinilo, hoto hoto fattór marilo. Mokkattú nobi Modina gilo, dinor hotá buzai sailo. Modina wala muhabbot gori, pegamborore badisha banailo. Taif ola nobijire no sinilo, hoto hoto fattór marilo. Maijje né? Edún mari baade, edún dóri baade, bái o muhtaram buzurg dustó, pegambore dormo no dile. No mate wa? Diye né? Onorár ikká wazot no mate niki ze manúic? Ore fisóttu no zurot dai dikilo, no mate de zuriba. Allar pegambore ratiya gúm gil né hoó na? Kene jinnator toboligot kene hoçé ó bái? Hozorote Fatema rodiyallahu taala anha, Allar pegambor duniyattú zaiba de hoódde, "Ó baf, e duniyar mazé fet bóri bát no háile, suk bóri gúm no dili, nizor bicanar mazé honódin háiyare cúndor gori no felos, raitor di bák gile mottor gúmottú uçí zati goi de, edún hoctó goríli." Hone hoódde ze? Hozorote Fatema. E Allar pegambor ratiya góttu neeli Hozorote Abdullah ibne Masudore loi ar kundailor hotá buzai dise, onoráre ekkán olla ekkán lagei dise hotá. E kundailor mazé boi táibi ó Abdullah, zodi e kundailottún baáre óitte óile tui añáre lon no fabi, añáre lon no fabi, kundailottún baáre óitte óile añáre lon fati no. En hoi baade bái o muhtaram buzurg dustó, Allar pegambor ódor jinnator bostir mazé zai, ó bái ain ókkol, Tokrir gorí aigiyé goi. Hozorote Abdullah ye hoódde ratiyar thaimor mazé, ratiyar cómor mazé jinnat ól boro boro dhai bani aró pegamboror suhbotot zadde añí suke dekkiyam. Elaiyó hoódde Hozorote Cék Abdul Kader Jilani rahmatullahi alai. Hozorote Cék Abdul Kader Jilani rahmatullahi alaiye manúic ibáre hoódde Bogdador boro koborstanot zai kundail dibi. Kundail di baade eçe boibi de, "Bismillahi ala niyate Abdul Kader Jilani." En hoi baade boibi buli hoi. Hozorote Cék Abdul Kader Jilani rahmatullahi alaire bisar diye, mottor torika dahái diye. Manúic ibá zai aró zettar mazé kundailot boigiyói, jinnat ól bóle dhai bani bani zar, cókol bodoli bodoli. Ettunor mazé lasut zar dottor mazé, honnó zar hoibar no bóle ze, jinnat ól zibá boro badica asé, de zar dottor mazé. Ei, eçe ekká insán uggúa boóiriye, en hoi fusár loi mottor, añáre Hozorote Cék Abdul Kader Jilani di beçai diya. En hoi mottor bóle gurattú lamiyaré meçi ma boi baade hoódde, onore kiyólla di beçai de, hoódde añár der fua uggúa ratiya cóñçorottú loi giyé goi, ibáre tuaite di beçai diya. Ettunor mazé hoódde, ibá hon biyadobe biyadobi goijjé de, adiya Hozorote Cék Abdul Kader Jilani rahmatullahi alair bostir mazé ai biyadobi goijjé de, itará dóri angói buli hoi, dóri aner dottor mazé saádde, maiyafua adot asé, maiyafua bace hári loi aró, itar goddana mari di aró, zadder fatare di bilaiye. Ekka ekka dami boinne de, beci dami boinne de. Hozorote Abdul Kader Jilani rahmatullahi alai. Ó buzurgo sábe za hoiyé ta ken buli osoya. Arek din bóle Bogdador mimbor mazé boi waz nosiyot goródde ottór mazé waz goitte goitte atikka kini digi goi. Kodmi haza ala rekabe kulli auliya. Añí Abdul Kaderor theng tuáñra auliya keram bekkúnor goddanar uore. Hén hoiyé mottor Bogdador zedún auliya keram ókkol asé bekkún zar zar hanét, "Ó Abdul Kader, adiya tuáñr theng añárar goddanar uore no, matár uore di fariba. Adiya tuáñr suhbotor mazé boi añárar Allar zate pake kolbore berai diye. Tuñí adiya theng goddanar uore gadi ta matár uore di fariba." E fozilot, e kabiliyot. Kiyór zoriya faiyé de bái? Ulamaye keramor mojlisot zaibar mazé niyotore bála gorí giyé de. Kiyór? Niyotore bála gorí giyé de, ekhlasor sáte giyé de tolla. Allah razi ó de, Allah naraz ó de, hotá cíkim buli giyé de tolla. Allar zate pake Abdul Kader Jilanire zodi dami bani faijjé de óile, onor dai zodi adiya ulamaye keramor mahfelot zaibar mazé niyotore bála gorí aiccé de óile, adiya kessú cíki aró zibon dafon goijjum en niyot gorí aiccé de óile, Allar zate pake onor dariyo dami bani no faribo né? Faribo né? Allah Rabbul Alamin añára beggúnore niyotore fit gorí, olfo gorí ze kessú cíki aró nizor zibonore bála goríballa toufik dan gorouk. Hotá buzonot aiccé né zala? Onoráre kessú niyot tiyot bála goríballa hoiyí di zuwa. Edún duk gorí, hocto gorí, terfalor mazé boi, goromor thaim gorom. Ehón to maincór cítor thaim óileyo, endilla zaba zaibba boiyar mazé gaa mazé gorom aái zagói. Hocto gorí gorom mazé kessú sára gilé, ó bái, rait bór zai mari, dular tola no táile mas loi zai faribó no ze? Rait bór waz fúni aró zodi ekhlas sára fúinne de óile sóab loi zai faribó no ze? Etolla onoráre ekká niyot tán bála gorí no faribó bái? Allah Rabbul Alamin añára beggúnore ekhlasor sáte fúniballa toufik dan gorouk. Ekká lora sora no gorí bái, engudún lore rikká gorí, añáttu ittebbe bála no lage. En cúndor no óibo, onora mahfelot aiccó de óile bála gorí boiyó, na ar huzur añárattú onor mahfelot mazé hotá fúinte mone no goille onora zogói, onora 10 minit zaiballa cómoi diya giyé, híyar fore añí abar waz gorí. Keén hoó onora? Zaibo de bái, en táile onora zogói. Kuran hádisor behétarami Allah bordac no goré. Edin nanoni gitor mazé ecaror forollá tabbe fojor azan diyé dé. Aziya Kurani mahfelor mazé 2 gónta, 3 gónta cómoi zodi kurbani gorí no farir hoilé, huzure ehón hoói giyé mane añára hon musolman óilam. Fariyum né de incállah? Niki onoráre zaibálla 10 minit cómoi dile behétor óibo, niki ebe onorá etminanor sáte boói táiba? Keén hoó bái fisór gun? Macállah, Allah boói táibálla toufik dan gorouk. Waz goríyum de aziya, duiyán hotá loi waz céc. Allah zominor mazé insán banaiyé, zinnat banaiyé. Insánor bútore, jinnator bútore maiyaiyó banaiyé, morotó banaiyé. Banaiyé né ze? Allattún bananor ekkán uddecco haron asé ki nái? Kiyólla banaiyé de maiyafua? Morotfua kiyólla banaiyé de? Maiyafuar ham ki, morotfuar ham ki? Asé ki nái ze? Asé né ze? Abar banai baade maiyafua morotfua milai diyé, dibáre cámi istiri buli hoó, miya bibi buli hoó, añárar Ruáingga bacár mazé añárar kule beça beçi buli hoó. Hotá buzonot aiyér né ze? Zur milai diyé, maiyafua eggúa, morotfua eggúa. Diyé né ze bái? Maiyafua íbattún morotfua íbar hotá keéngorí mana foribó de, hoddúr mana foribó de? Maiyafua íbaré nizor hócomottún, cámittún hon torika loi aró sola foribó de, kessú mosola fúnibálla onora toiyar asó né? Keén hoó? Dec nosto ói zargói. Ki Bangladec, ki Borma, ki Arkan. Ze cizoré ziyán mazé rakíto hoiyé, yían no rakíle yíanoré zulúm buli hoó. Yíanoré ki hoó ze? Zulúm. Ziyánoré ziyát raká foré, yíat no rakíle yíanoré ki hoó? Zulúm buli hoó. Hoó ki no hoó ze? Zulúm hoibó né ze? Onorár MP sáb Abdur Rahman Bodiré niki airé siyar diba, niki terfalot búa goraiba? Siyar diya no foribó, foribó né? Kiyá íba MP de elakar, íba elakar neta de hétolla ki diya foredde? Híbaré zodi siyar no diyaró zodi adiya kurusit no búa gorai, terfalot búa goraile zulúm óibo ki no óibo? Óibo né de? Zaré ziyán mazé Allah Robbul Alomine eribálla hoiyé, taré yíat no erile ki óibo? Ki óibo? Zulúm óibo. Allar Kurane formadde, "وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى." Allah hoódde maiyafua górot boi tak, górot boi tak, górot boi tak. Jahiliyate ular mazé, maiyafuain ókkol galar mazé sona hát dholi, uçar mazé lipstik dholi aró, óine ze nizor sotor dahái dahái markete markete, bazare bazare, bile bile duitto de engorí no duris. Hoiyé ki no hoó ze? Kurane hoiyé né? Tóile maiyafuaré Robbul Alominor Kurane ki buzáito saádde? E maiyafuaré Allah banaiyé de gór bútore boi táiballa. Óine ze? Noó né ki de? Arek ayat hoódde, "الرجال قوامون على النساء." Allar Robbul Alomin morotfuaré maiyafuarottún lidar banaiyé, soddar banaiyé. E soddaror hotá farathiyattún mana foribó né? Ciyarmenor hotá óbai mana foribó né? No foribó? MP r hotá elakar maincóttun mana foribó né? Maiyafualla nizor cámi ódiba MP, decor netar dendilla hotá mana foré, maiyafuattú cámir hotá mana foribó, no manile maiyafua íbaye cámire zulum gorer buli hoó zaibo ki no zaibo? Diyan hotá loi aró añár mahfil céc ze. Faribá no bái? Hotá hoban hoiyum de mottor diyan. Tóile ekkán ekkán cúru gorí. Allah Kurane Pakor mazé formadde, "الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض." Allah hoódde maiyarottún morotoré añí kemota ola banaiyí, soddar banaiyí. Hoór ki no hoór ze bái? E maiyafuattún nizor cámiye zeén hoó eén sola foribó. Toi cámiye zodi nizor bibiré alga morotfua loi hóraf ham goríbou, héen goillé sola foribó de né ze? Na, Allar hókum nobir torika baade zodi hono zodi hotá hoiyé de óile, hono ham goitté hoiyé de óile, maiyafuattún mani za foribó. Ela maner né ze añárar decór, onorár decór gune maner né? Ó na. Hás gorí ó maiyafuaindor gudda bari hoilé buzó né ze? Ó maiyafuaindottún pawar gaar mazé bicí agiyé goi. Ó maiyafuaindottún gaar mazé sorof corbi bicí agiyé goi. Ó maiyafuaindottún gaa coril bicí mothó ói giyé goi. Ze maiyafuaindoré cámiye eri aró hoçé giyé goi, musafirit giyé goi. Ógiyé ki no ógiyé ze? Onorár ikkar hálot to hoói no fari, añárar héçe cóte 90 zon Cámi sára ógiyé goi. Ógiyé goi. Zettót mazé Cámi sára ógiyé goi, ó bái, onorá hé kule Mondar kela hodin asé né? Onorá buzíba né hozáni Mondar kela tela hoilé? Te Mondar kelar mazé moilla uggúa táa foré né? Moilla hodé né ze? E moilla no táile Mondar kela óibo né? No mate wa? Gór giristí goríbar mazé femili membor uggúa táa foré, zibár nam óilde zamai Cámi. Zendilla Mondar kelar mazé ki no táile, moilla no táile kela cúndor no, kela foriskar no. Nizor góror mazé, bái o muhtaram buzurgo dosto, nizor Cámi no táile gór iyanor zibon zabon foriskar no. Óibo né ze? Zendilla Mondar kelar mazé moillar hotá sábe no manile kela foriskar no. Ella yó góror zibon mazé, femili zibon góror mazé, nizor Cámir hotá zodi, nizor istiri zodi no mane de óile, gór iyanor háir borkot táito no, gór iyanor Allar rahmot táito no. Aibó né Allar rahmot? Aibó né, mane hom buli aibó bái? Aibar asé né, aibar zuwa asé né? Allah Rabbul Alamin añárar decór maiya ólore ekka buzíballa toufik dan gorouk. Bái o muhtaram buzurgo dosto, Allah ye Kuranor mazé ki hoiyé de? Maiyafuare ki banaiyé hoiyé? Matahati banaiyé. Maiyafuare pablik banaiyé, morotfuare soddar banaiyé. Maiyafua ibáttun morotfuar hotá mana foribó, nizor Cámir hotá mana foribó. Añár maa boinain de fúnor né hozáni? Jonabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zomanat hádise pakor mazé rewayot. Maiyafua uggúa nizor báiyore di beçadde, foroton nizor báiye aiyóre boinore hóbor zanadde, "Ó añár boro boin, afá hodir ze eçé, añáre héçe bu hoó." Boinore hoódde, "Yá, añár abbaijan adiya bicán loi aró lattó giyé goi, añár baf moribálla uttor doinna eçé giyé goi. Baba zodi mori gele no dekíbo, tore ekka saito saito óiye." Ettunor mazé boine hoódde, "Ó tui yá, añárar gune ene dud dibo ki no dibo?" Dibo né? Ki añára de fanaiya bolot. Fanaiya bolot hoilé buzó né ze? Fanaiya bolot ki no buzó? Baira der mac fottí dan diyaró 30 ari, 40 ari, 50 ari diyaró hodún goru no fana? Fana né ze? Goru híbare ze fanaiyé tattú ze mone no gorér. Tar gún sói baade ar ek giróssor dui ek gata addo sói der. Kiyá, ki loi giyé de? 40 ari di, 50 ari di fanai de tolla. Elaiyó one añí fanaiya bolot. Onoiyó, kiyá huzur, one ekka bolot dhakor, Allah bolot tor hóraf óiye ze añáráre kiyá? One hoódde añí zodi morotfua ói aró adiya besa kina óidde óile, gulamoré na bazaror mazé, marketor mazé besa kina goré. Gulam hoilé agor zomanat hon accíl. E bolti goru na Bormar e hoitó ne cáfoddiya zeçí bái tuli bolti goru na besa kina goré. Goré né ze? No goré? Adiya morotfuain kene besa kina, ó morotfuar baf. Tufi thafi musolman, gofe sofe dormo than. Elom sára no sinodde musolmani kiyór nam. Adiya zainor mazé dari rakí duk gorí felaila. Tikka uggúa dila de hansabar gurat anila. No buzón né ki de? Gura ale Punjabi jubba forila. Adiya nizor fuare goru bese ben, marketor mazé 25 lak tiya, Bangala tiya, 5 lak tiya, 10 lak tiya di kiyólla besila? Hon dormoye, hon córiyote Bangladecor hono aleme jaiz di faribó né morotfuaindóre besa kina goríballa? No mate wa? Bangladecor mufti óle, Bormar Arkanor mufti óle hono jaiz di faribó né? Ó na, no mate wa? Morotfuare besa kina goríballa faribó né? Tóile bái adiya zendilla der maicca goru no fana, adiya morotfuare fanar ki no fanar? Fanar né de? E fanor dai zodi fanaiya bolot boni giyói de óile, adiya beçi, tuáñr hotá manani aibó né, añár hotá manani aibó né, onor hotá manani aibó né? Etolla babottú biyaram óiye, ocúke óile mottor nizor cámir ejazot to sai no táibo, dud dibo. No durer zela, ke kini loi de cámi. Ela itattú yó manai za forer. Hattú zare 5 lak tiya di babe baiccé. Giwa asóror zuhuror nomaz dua fori aró Muhakkikoré ki hame aiccé dé hoó zani, en hoilé, ó, añáttu uggúa fua asé nuwa, fuar lói uggúa bou sóla geribálla, ke saitó aiccé dé. Saitó goillé goi, toi, añáttu tuáñr fua marana hodún óibo dé, háttula aní diyó na. Ente hoi aró naloiye, añár fuaré ki diba dé? Ere yián ekkán asé córiyot, en hoi niki dé? Asé no bái? Añár fuaré ki diba na, ó diba bilkúl háram. Bái o muhtaram buzurg dustó, tuáñr fuaré ki diba ne fusár loile, tuáñr fuar dam félai dila. Bái o muhtaram buzurg dustó, e maiyafuain, tuáñr zodi fuaré sabor mari diyo, ejazot sára góttu bair ói diyo, tuáñr fuattún bordac gorí za no foribó né? Ekzonottú bóle endilla kuthá haçi dekíle beci cúndor lage ya, beci cúndor no lage ya? Añár báiye Allar rahmot, Allah ibáre toufik diye, hondilla rong mari aró bilding bainné ki no bane ze? Bainné. Aggúa maincóttun kuthá dekíle bóle cúf façir ze uiththó sa, cúf façi óile buzón na ze. Sukóttu faní aiye, en ekkán bilding hoótte faiyum de buli hoi aró ekkán goijjé. Mottaro bouwore aiyaré hoódde, "Ó bou, tuáñr cámir ekká hoiyó na, añáre ekká oçá hottú ekkán háñc hoilé dibálla, háñc hoilé buijjó na ze. Oçá hottú ekkán háñc lamai hoilé aññí tái fari fán, ekká tuáñr cámire hoiyó na." Hoódde, "Accá, thík asé, añáttu eçé duwá uggúa fua asó, eçé fonnát zagói, eçé honnúa asó, bóin táiba diri." Horoinga bera hoilé onora buzí faro na ze. Horoinga bera banai aró bildingor hañsattún háñc ekkán lamai. Besara cáfottía zibon gorédde. Gudá hañçir mazé meçi teçi haçi ar meçílla de. Ar raitor biyáne 7tar agottú raitta diri ziya. Ite meçi haçitto giyé goi. Dinor 12ta ye kúb búk laiggé de, ottór mazé meçi haçi górot aiccí. Hoçé aiccé de ze? Meçi haçi górot aiccé de, ottór mazé ar tar bibiye tare muúntu aní hána bani diyé goi de, ottór mazé. E bildingor girosor zer fua uggúaye zai tar fator muúntun faikána goijjé de, beleçe beçe gorí felaiyé. Itattú ekka guccá uçíbo na? Dinbor duk gorí aiccé, aró bát diyé dhail di. Ki diyé de? Dhail di aró bát diyé de óile, fáça mosura muúntu maki diyé de óile. Duk gorí aiccé de óile, fator muúntu zodi faikána goijjé de óile, ekka ekka dur laibo na, beci dur laibo? Hei, ekka bari. Gura maincór gaçe fare na ze. Te mazé gura fuare zai geçá maijjé, fua hana cúru goijjé, ki ki sar. Ma dóri de hoódde, añár fuare kiyólla maijjós? No bou, tuáñr fua zon añár fator muúntu faikána goijjé diya. Ettún mazé hoódde kuthani, ó folana biyakkóilla, tottú zodi kuthar háñc fora maile, kuthani ziyé tar fatot no, tar fator muúntu no, fatot baáre gile bordac gora no foribó na? Foribó na de bordac gora? Kiyá ki fora maigge de? Kuthar háñc fora maigge, kutha fora maigge no ba? Ki óile loiyé de? Uitar tuañ gore bekkún hábilai to mane cil no ba, masla gore loiyé. Itar zer fuaye tuáñre duwa uggúa sabor maillé tuáñttu bordac gora no foribó na? Tuáñre de tuáñr baf besi felaiyé. Abai fanaiya goru híbare, itar honó góror goru né? Ita ailla suále baijje fit lal gorí felaibo. Kiyá itattú kini loi dibo? Elai bái o muhtaram buzurg dustó, onorot de añára de maiyafuaye kini loi felaiyé. E maiyafuattún góttu bair óitte yó ejazot no lage. Onor biyadobi goitte corom no lage. Etolla maiyafuainor biyadobi ói giyé diya. Keén nekkar maiyafua boni só maiyafua. Zettór mazé baf biyarim óiye buli hoi, báiye aró nizor boro boinore zettór mazé hóbor diyé. Ettún mazé boro boine hoódde, tui a, tor bodda góttu baire beccár mazé, tor dulabái góttu baire beccár mazé. Sofor zai beccár mazé arekkán hotá ói giyé goi. E góttun bar kule kodom no maitto, e biçattún. Ar tor boddaye mana goijjé de hotá, añí keéngorí manitam, báñgitam. No buzón niki de? En hoiya mottor hoódde báiya, jonabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dorbarot za, zai baade fusár loi, añí añár bafore saáite faijjum né, ekka fusár loi na. Hén hoiya mottor báiye zai pegamborottú fusár lor, ya Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, añár boro boin zibá asé, ibáre bóle cámiye mana goijjé, góttu baire beccát. One mikká kodom no maribálla, one ekká faro na só na, añár boinore ekká ejazot dibálla, añár bafore ekká saáite zaibálla. En hoiya mottor pegambor hoódde, maiyafua ibá zodi nekkar boni táito mone hoódde óile, nekkar zodi lestí mazé táito mone hoódde óile, e E maiyafuare góror mazé táito hoói, góttu bair no óito hoói. Ó maa boin ókkol fúno. En hoi baade bái ó muhtaram buzurg dustó, tar foddin zai aró hóbor hoór goi de, ó añár boro boin, abbaijan entekal ói giyé goi, tuáñre ela óile ekka zaito hoói. Ene hoór boine hoódde añí zai faittam.